tere , minu nimi on Kristina Heinmets , seda kuulete ajakirja Eesti Naine Podcasti , täna on stuudios naine , kellega me võiksime olla mõnes mõttes Eve Kivi nooremad õed ja seda erinevatel aastakümnetel . ma olen tema tegemise kõrvalt jälginud , ma näen ja tean ka ise , kui keeruline on ilusa , kauni ja naisena , kes on natukene julgem , eestimõistes keskmiselt julgem . Um, oma tegemisi ja oma sõnumit siis , kuidas öelda siis , Eesti meist , meedias kehtestada . sest on teatud tüpaažid , keda tahes või tahtmata surutakse teatud kategooriatesse ja kui sa loed tema antud intervjuudist , siis sa mõtled , et aga mis oli võib-olla päriselt selle naise mõtted , mis on tema päriselt ideed , siis neid ei küsita , sest nii hea ja lihtne on nii ajakirjanikel kui Eesti üldsuses teda lahterdada , ühte kindlasti kasti , ja sealt hiljem välja rabeleda on väga keeruline . aga see naine on teinud väga , väga õigeid valiku täna ei kahtle keegi enam tema , kuidas öelda siis , pädevuses . ta on julgenud püüda oma unistusi ja ta on teinud seda väga õigesti , sest neid filmirolle , kus ta on tänaseks osalenud , on olnud juba mitmeid . Need filmid on need , mis jäävad kindlasti Eesti filmiajalõkku , mida vaadatakse veel ja veel . ja ma arvan , et neid tuleb veelgi rohkem . ta seisab kõrvuti Eesti tippnäitlejate seas ja tema debüütides ja erinevates filmirollides ei saa keegi enam kahelda tema professionaalsuses tere tulemast telesaatejuht , näitleja , Eesti suurima jälgijaskonnaga Instagrami influencer , abikaasa ja tütre ema Grete Kuld tere , nii ilus sissejuhatus oli , et mu süda hakkas kohe kiiremini põksuma <laughs> . eks see saada olegi , selles mõttes , et inspireerida teisi naisi ja meis kõigis on midagi , midagi on ilusat , midagi on head ja midagi võib-olla sellist , mida me üritame nii ise varjata , kui võib-olla ka teised inimesed , mis ei ole võib-olla nende jaoks nii head meis . aga alati , kui sul on võimalus , siis tuleb vaadata nõnda , kasutada siis väga sellist lihtsat näidet , kas klaas on pooltühi või on pooltäis . <laughs> aga tere tulemast ja ma tean , et me oleme seda tänast intervjuud väga mitu korda edasi lükanud , sest sa oled tänaseks ema ja sinu pisitütar on olnud haige , et räägi , kuidas see sügis on olnud nagu sinu jaoks , et see on teistmoodi olnud , laps on käinud lasteaias , need esimesed suured viirused on olnud ja ma tean sinu sellist , mõnes mõttes närvilisust emana , ma olen lugenud nendest sõnumitest läbi , et need on sinu jaoks sellised esimesed võib-olla mitte ilusad kogemused , emana sellised raskused . ja eks iga sügisega need haigused ikkagi noh , mööda inimesi käivad ja , ja nüüd , kui laps käib lasteaias sellest sügisest , siis , siis paratamatult noh , ütleme niimoodi , et esimene mm, , esimene kuu või natukene peale oli ikkagi see , et oli issand , kui ma nüüd õigesti mäletan , ta oli nagu kolm korda järjest haige , et , et oligi , et ta oli nädal aega lasteaias , nädal aega kodus , nädal aega lasteaias , nädal aega kodus ja noh , ilmselt kõik emad teavad seda , see on see vana hea skeem , jutumärkides hea <laughs> . et ja siis oli nüüd pikem paus haigustest ja, ja jõudsin nagu enda , mis ju mõelda , et oh kui hea , et ta pole nüüd tükk aega haigeks jäänud , aga ei tohi mõelda neid asju <laughs> . et siis , siis tuli haigus kimbutama , aga praeguseks on kõik hästi , Saara on terve , taastun no väga armas , nagu ma aru saan , ta on juba leppinud lasteaega , et on selle ema ja isa geenid pärinud , et on seltskondlik üsna hea ja üsna püsimatu , nagu ka ema ja isa <laughs> . <laughs> ja väga armas , ma olen enda olnud , et poiste ja postiga kuidagi läks see lasteaeg minek väga lihtsalt , tütrega mitte . aga selles mõttes on see väga õnnelik , et on ka lapsi , kes on kolm nädalat haiged ja nädal aega lasteaias mm , -hmm. nii et selles mõttes on Zara väga tubli ja ma olen ka , teen seda , et pigem las ole laps lasteaias haige , sest kui ta puudub , ei ole hullu , nagu ta läheb kooli , saab need viirused , siis me peame kõik need läbi põdema , see on palju keerulisem . aga milline oli sinu enda lapsepõlve teemad või sellised tähtsad pidepunktid , mida sa nüüd ise emaks olles , ise , kuidas öelda siis kasutad ? minu lapsepõlv , ma ütleksin , et ta oli ikkagi suures osas või noh , ütleme nii palju , kui ma mäletan , ikkagi mul oli hea ja turvaline lapsepõlv ja , ja minu vanemate , ütleme siis selline elukorraldus võimaldas neil väga palju olla koos minuga ja mul hästi palju tähelepanu pöörata et selles mõttes , aga huvitav on see , et ma tean , et inimene hakkab oma nii-öelda lapsepõlve mäletama kuskil kahe-kolmeaastaselt mm -hmm. tekivad esimesed mälestused . väga veider , et minul on esimesed mälestused kuskil kuuendast-seitsmendast eluaastast alles , et mul enne seda on no praktiliselt nagu blank , et et ma ei mäleta ennast kolmesena , neljasena , viiesena . et selles mõttes minu jah , esimesed nagu erksamad mälestused on ikkagi alates seal noh , ütleme kui ma olin koolieelik niimoodi kuue , kuue-seitsme aastasena , et siis on mu esimesed mälestused , aga üldiselt oli väga hea lapsepõlv , ma olin hästi pikalt üksik laps , et ma olin ligi üheksa aastat üksik laps , kuni siis ma sain endale venna . nii et ma olen ikkagi kasvanud selles mõttes nagu üksiklapsena , ma ütleksin alati niimoodi , et et see annab tunda <laughs> . Aga... <aus>, <laughs> aga ja jah , palju vanemate tähelepanu saanud , et selles mõttes , aga ma arvan , et see on nii nii positiivne kui ka negatiivne , et sellel on ka positiivne pool , et et see on ikkagi see enda tahte läbisurumine ja kui ma midagi väga soovin , siis ma teen selle nimel väga palju ka tööd tänu sellele seda on ilmselt ka näha tänaseks <laughs> . et , et mis on võib-olla need õpetussõnad , mida sa ise oled oma emalt üle võtnud , et me kõik ju lapsepõlves on teatud asjad , mida meile tehakse väga selgeks ja mis on igas perekonnas , on omad sellised reeglid või arusaamad ja kui me saame nagu suuremaks , me ju tegelikult nende peale ei mõtle , aga kui me saame emaks , siis me , siis meile hakkavad järjest need asjad meelde tulema , sest me oleme ise samades olukordades , kus meie emad olid mm . -hmm mul ühtegi nagu kindlat õpetussõna niimoodi kohe ei meenugi , aga , aga selles suhtes on , selles suhtes on sul õigus jaa , et , et nüüd emaks saades ma hakkan kuidagi tagant või noh , ütleme tagasiulatuvalt nagu hindama seda , kuidas minu vanemad mind kasvatasid ja , ja eks on ka selliseid olukordi , kus ma mõtlen , et mina niimoodi ei teeks või mina niimoodi ei käituks , aga , aga kindlasti ei ole see koht , kus hakata , ütleme siis , juda jah , kuidagi hinnangut andma, andma , et , et nemad andsid ikkagi endast parima , et kasvatada mind nii , nagu nad oskasid , et selles mõttes , aga aeg on edasi ka läinud , et need õpetused , mis tänapäeval vanematele jagatakse , on hoopis teised , mis tol ajal , et mina ikkagi , ütleme , tulles kõige , ütleme siis sinna algpunkti tagasi , et inimene sai lapse siis mina ikkagi juba mõne kuu sealt , mulle anti mannaputru , eks ju . tänasel päeval on see , et , et no kuus kuud kindlasti ei oleks hea anda lisatoitu , et oleks hea , kui oleks rinnapiim ideaalne , eks ju , kui rinnapiima ei ole võimalik anda , siis piimaasendajad . et , et selles mõttes juba kasvatusmeetodid on erinevad ja , ja ma arvan , et tolle aja inimesed võib-olla natuke võtsid vabamalt , mis mõnes mõttes on hea , et tänapäeva emad-isad on väga pinges , et üritatakse kogu aeg sinna täiuse poole , sest kogu aeg räägitakse , et kuidas peaks, et nagu piitsutama või et , et kuidas , kuidas nüüd mina ei saa hakkama , aga tegelikult võiks ju palju vabamalt võtta , seda on nii lihtne rääkida , aga ega seda teha ei ole väga lihtne . mul on kolm last , ma ütlen , et esimesega sa pingutad teisega sa ka pingutad , kolmas on kuidagi eksisteerib , sest, sest sul ei ole lihtsalt enam nii palju aega mm , -hmm. et kui ma võin öelda , et kui mu esimene laps läks lasteaiast kooli , siis ta ei teadnud , mis on hamburger või kartul , ta oli seda vahest harva näinud mm , -hmm. kui me oleme kuskil restoranis olnud , siis noh , minu , vabandust öelda , et minu pisikene beebi ilmselgelt vendade kõrvalt juba sõisid ühe aasta seda mm , -hmm. et . et nagu sa ütlesid , reeglid muutuvad mm , -hmm. et ja nagu Liisa posti otsa hästi lihtsasti ka , et iga kümne aasta tagant muutub täiesti kardinaalselt ar mis , millega me üles võib-olla kasvasime , mis on , on nagu siis täiesti vastunäidustatud mm . -hmm. et absoluutselt nii , aga mis on nagu sinu jaoks emana tähtis , sa ütlesid , et sa pingutad sinna täiuslikkuse poole , aga sa saad aru , et see ka ei ole võimalik . see äh, tegelikult on tähtis see enda , võib-olla see , ma ei tea , kõige tähtsam on ikkagi väikese lapse kõrvalt see , et sa üritad või proovid ikkagi jääda rahulikuks . et noh , kõik , kellel on olnud väiksed lapsed ja kaheaastased lapsed , teavad , et see on , on kohati keeruline , et et lapsed kuidagi oskavad jah , just need kahesed oskavad nagu väga õigeid punkte vajutada . et selles mõttes ma arvan , et jah , ja võib-olla ka see , et , et see kõik on mööduv , et hetkel , selles hetkes , kui on raske , siis on tunne , et see kestab igavesti , et see ei saagi kunagi läbi või et kunagi ei lähegi paremaks , aga tegelikult lohutus on ju see , et tulevad uued raskused <laughs> . vanad saavad läbi , aga tulevad uued . nii-öelda pool naljaga et ma mäletan , kui Saara sündis , siis ma, ma , mu põhiline küsimus , mida ma ka täna sinu käest tegelikult küsisin praegu , on see , et millal kergemaks läheb . ja siis öeldi , et no pool aastaselt läheb , no aastaselt läheb , kaheselt , kolmeselt ja siis , ja siis teine asi , mis põhiliselt öeldi , oli see , et aga tulevad uued raskused ja mina mõtlesin , et ärge öelge nii , öelge , et mingi hetk tuleb see , kui ma saan hinge tõmmata . ja siis ma mäletan , et Saara oli umbes kaheaastane kui mu ema , oma sõbrannalt , kellel on aasta vanem laps , ka tütar , küs kas sul ei olegi siis veel läinud või no, ? nüüd on kõik , et , et ilmselt ei lähegi , ilmselt see on mingisugune , et ma olen mingisugune erand seda ma võin öelda , et tegelikult igal perioodil on omaenda raskused , omaenda lihtsused , noh , ilmselgelt see beebi , kes on sul vastsündinud , on sul süles , ta küll magab , ta küll tahab iga natukese aja tagant nagu tähelepanu , aga ta on ikka osa sinust . noh , ilmselgelt aastasena sa tead , et ta küll on osa sinust mingil hetkel , aga siis ta jookseb ja sa jooksed sinna järgi , et noh , samamoodi , et sa saad mingi hetke puhata mm , -hmm. aga samas üheaastasena ta jookseb ja sul on nagu teistmoodi elu . et ongi , et see varieerub oli sul kindlasti siis , kui ta läks lasteaeda ? lasteaeda , jaa , muidugi . Need esimesed hetked , kus olid nagu päris vabadus . jaa , aga tegelikult Saaral on olnud tema vanaema sünnist saadik meil nagu hoidja ka , et vahepeal me otsisime hoidjat ja , ja siis me saime aru , et noh , milleks otsida . minu ema on kunagi kunagi väga-väga ammu , kui mina olin pisike , töötanud lasteaias mm , -hmm. nii et tal on kogemus , tal on väga hea nagu kontakt lastega ja , ja tundus noh , ainuõige või selles mõttes loogiline võtta tema siis abiks , et ka vanaemaga tekiks hea kontakt ja noh , tal on väga hea kontakt , ma kohati ütleks , et tal on vanaemaga parem kontakt , selles mõttes , et vanaema saab talle täielikult pühenduda , et tal ei ole muid nii-öelda kohustusi selliseid , mis on meile , et tööd ja tegemised ka nagu tema kõrvalt ei , see on täiesti ära , mul on emal täpselt samamoodi , et noh , ilmselgelt see nõnditamine on kordades suurem kui see , mida sa suudad emana pakkuda , sest sul on ka vaja pesu pesta , vaadata , et muud asjad on korda tehtud , emailid on saadetud ja see väike laps on osa sinust . aga milline olid sa koolis , mida , millist , mida sa mäletad oma kooliperioodist , et kindlasti sinu kooli , kooliperiood ju satub sinna üheksakümnendate lõppu , kahe tuhandete algusesse . et need olid väga muutlikud , väga kiire arenguga periood mm, . ma olin kuidas ma ütlen , kui ma mõtlen oma , ütleme siis puberteede ajale , siis ma tean , et ma ei olnud üldse raske laps , et minuga ei olnud keeruline . ma ei olnud ka väga suur pidutseja või noh , üldse pidutseja tegelikult , et selles mõttes ma olin selline korralik , aga ilmselt ka sellepärast , et mul olid suhteliselt ranged vanemad , et mis on väga hea , ma olen väga tänulik neile selle eest . ja kooliaega ma meenutan ikkagi pigem mitte seda aega , et , et oli vahva õppida , vaid seda aega , et oli vahva seltskond , oli toredad sõbrannad . et ma käisin või noh , ütleme siis selline kuues-seitsmes-kaheksas klass , ma ikkagi käisin koolis sellepärast , et sõbrannadega kokku saada <laughs> . ma arvan , et see on paljudel niimoodi et , et selles mõttes ja oligi ja ma käisin kümme aastat ühes koolis ja siis ma lõpetasin oma gümnaasiumi tegelikult üldse täiskasvanute koolis , sellepärast et ma hakkasin käima tööl , raha teenima , kolisin vanematest eraldi , et mul oli see hästi oluline nagu . et sellepärast ja , ja see oli ainuõige otsus . kui sa nüüd vaatad tagasi , et sa langetasid ju tegelikult väga noore tüdrukuna sellise otsuse , täna sa oled ise ema , et kuidas sa nagu ise vaatad sellele perioodile tagasi ? otsuse siis mi- et... ? et sa otsustasid , et sa lähed tööle varakult , kindlasti varem kui teised eh, noored siis sellel ajal ja et sa alustad iseseisvat elu , et , et see tulebki sul endas seest ja kui sa nüüd tagasi vaatad , et kuidas sa , sa kuidas sa jõudsid nagu selle otsuseni , et see on ikkagi päris riskantne ja päris selline teistmoodi , et sa pidid olema väga noores eas , väga täiskasvanulik . ma ei tea , jah , mul tuli see kuidagi loomulikult ilmselt ja ähm, võib-olla see äh, ma olen kogu aeg nii-öelda püüelnud selle iseseisvuse poole või mul on see ise, ise äh, , iseseisv , iseseisvus on hästi oluline olnud ähm, ka praegu , kui ütleme ka täiskasvanuna , selles mõttes , et , et ma ei ole kunagi tahtnud sõltuda ei oma vanematest , ei oma mehest , ei noh , kellest iganes , et mul peab olema see oma mingisugune kindlus , kindlustunne ja , ja omad asjad ja tööd ja , ja et selles mõttes ilmselt see oli lihtsalt loomulik ja teiseks oli ka see , et see kool , kus ma esimesed üheksa aastat või kümme aastat käisin , võib-olla ammendas ennast minu jaoks . et ja , ja samas oli ka see , et , et mis no, koolis sa käisid siis alguses ? mina käisin , noh , ma ei tea , mis ta nüüd on , tollal oli Tallinna Pääsküla gümnaasium ja , ja nüüd ta on ilmselt , minu meelest on nime muutnud , aga , aga ma ei ole ka kindel , et et selles mõttes seal ma oma koolitööd alustasin . ja nii on , et ma, ma ei oska jah , kuidagi nagu eraldi nagu hinnata seda , et mis mind selleni viis või et mis mind ajendas , ilmselt ka , ilmselt ka ikkagi see , et ma tundsin , et täiskasvanute gümnaasiumis on , on võib-olla see tol ajal see õpetajate poolne suhtumine õpilastesse on nagu kuidagi noh , nad suhtuvadki kui täiskasvanutesse , et mitte nii väga , et , et meil on nagu lapsed õpilased , et mulle väga sobis see . mis oli see esimene töökoht ? kõige esimene töökoht oli mul ilmselt , kui ma nüüd õigesti mäletan , ma võisin ka olla selline võib-olla kaksteist äkki , oli siis Saaremaal , meil oli Saaremaal suvila ja kümme aastat oli seal suvila meil ja siis Saaremaal ma läksin koos oma Saaremaa sõbrannaga , kes seal külas oli , üks tüdruk , kellega ma hästi läbi sain , läksin temaga koos kaasa , see oli üks nagu ma ei teagi , kuidas seda , ma kirjeldan seda tööd , see oli nagu tehas , mis tegi äh, igasuguseid neid laste turvatoolide katteid mm -hmm. ja siis me pidime mingid niidijupikesi sealt ära lõikama , mis olid siis nii-öelda õm- , õmblejatel nagu need ülejäänud seal nii-öelda või nagu kuidagi üle õmmeldada , me pidime neid ära lõikama ja siis saime oma raha kätte ja siis läksime üle tee poodi , ostsime magusat ja siis oligi päev korras <laughs> , selline töö . aga selles mõttes väga ju edumeelne , et kaheteist aastasena enamus lapsi mõtlevad , et saaks mängida ja jäätissüüa ja lihtsalt naudida elu ja sina võtad sellise otsuse , et kui sa nüüd tagajärgi , tagantjärgi mõtled , et see oli ju väga iseseisev . see oli väga iseseisev , aga ega ma väga kaua seal ei käinud , sellepärast et mul on alati , mulle pole kunagi sobinud äratuskehla k <laughs> Et, et siis mulle mul ühel hetkel tundus , et ei , et ma , et mulle , mulle nagu see ei sobi , et ma tahaksin natuke hiljem alustada <laughs> mis on huvitav sellepärast , et ma olen tegelikult täiesti , praegu vähemalt , ma olen täiega hommikuinimene , mulle , ma naudin hommikuid ja mulle meeldib ära tõusta , et , et näed , et on niisugune muutus toimunud . kas sa oled kella viie klubiga liitunud <laughs> või plaanid seda teha , kui sa ütled , et sa oled hommikuinimene , sest see on kõige popim asi , täna minul nii palju tuttavaid teeb seda . mida tunnistab mina ei suuda mina e ? mina e e tunnistan , et ma võib-olla isegi suudaksin , aga ma ei ole seda teinud , sest et praegu on ikkagi väga hästi varajane , kes oli oma noh , kuskil ühe aastaseni ikkagi ta oli vist see või isegi rohkem , kui ta ärkas kella kuue ajal ise üles ja vahel ka varem , et selles mõttes ma praegu naudin , nii kaua , kui veel saab seda , et ma saan natuke kauem magada <laughs> . <laughs> see uni on alati hommikul tõesti magus , eriti noorte emade jaoks . kui sa mõtled nüüd seda perioodi edasi , kui sa käisid keskkooli seal täiskoolis , gümnaasiumis , et mis olid nagu need tööde tegemised , mida on nagu võimalik sul keskkoolis siis teha seal õppida ja noore tüdrukuna tegelikult töötada , et vanus on ju selline, jaa , ikkagi põhiliselt oli , oli ettekandja töö , mida , mida noh , minu klassiõed ka kõik tegid ja , ja mida ka mina tegin , et . siis meil on midagi ühist <laughs> . aa ah, , vot , et kõik alustavad sealt , mis on minu jaoks kõige raskem töö , mida ma üldse teinud olen mm. . isegi see kella kuue närkamine , niidi lõikamine ei olnud nii raske <laughs> . et ettekandja töö on no, tõesti ma ikka mõtlen tagasi , et see on ikka keeruline ka nagu vaimselt , selles mõttes , et kõik kliendid ei ole väga viisakad ja toredad . see on võib-olla , võib-olla see on muutunud , et me räägime ikkagi noh , nii kümme pluss aastat tagasi ajast , juba viisteist vast , issand jumal , ma ei ole appi . aeg läheb nii kiiresti . et selles mõttes ilmselt on ajad muutunud , et et teeninduskultuur on muutunud ja , aga , aga tollal ma mäletan küll , et vahel ikka , noh , ikka oli keeruline jah. Seda, et , jah . mina mäletan seda , et ettekandjad töö tollel ajal , kui mina olin noor , ma olin viisteist , siis et mul ei ole sellega mingeid halbu mälestusi , aga ma mäletan küll selliseid nagu seksistlikke kommentaare ja selliseid nagu hetki , aga kuidagi noorena sa vaatad nende peale läbi sõrmedega , oli teine ajastu , et selline äh, metsik lääs oli kogu meie ühiskond ja mis on mm -hmm. õige , mis on vale , seda ei olnud veel paika pandud , no ilmselt sinu ajaks juba olid need teemad hoopis teised ja täna tagasi mõeldes seda värskelt mäletades on arusaam sellest naisena hoopis teine . jah , ja seda ma õnneks ei ei mäleta teenindaja nagu tööst , et oleks need seksistlikud kommentaarid olnud , et äh, aga , aga selles mõttes on sul õigus , jah , et ajad olid teised ja , ja siis võis ka teha julgemaid nalju , ilmselt see ei , ei tundunud kuidagi mm. ja, nii , nagu see tänasel päeval tunduks . kuidas sa sattusid Kanal kahte ? see on , ma olen seda lugu nii palju rääkinud ja ma alati mõtlen , et kas on veel keegi , kes ei ole seda kuulnud , aga ilmselt on <laughs> . <laughs> ei , ma lihtsalt mõtlen , et kui me seda podcasti teeme , siis võiks see lugu olla kuidagi kokkuvõtlik tunnikene nagu sinu elust ja mis on mm -hmm. sulle nagu tähtis , et see on alati nagu selle podcasti minu enda jaoks on alati oluline , et laste inimesel , kuidas öelda , paotada uks enda hinge mm -hmm. rohkem . see oli tegelikult puhas juhus , et minu klassivenn täiskasvanute gümnaasiumist tervitused Markole , kui ta peab juhtuma , peaks juhtuma kuulama seda podcast'i , et tema kutsus , tema tegi ühte muusikavideot , tema oli ühe muusikavideorežissöör , ühele bändile , no sellisele väiksemale Eesti bändile ja , ja tal oli vaja sinna muusikavideosse ühte suurt ja ühte väikest koera . ja mul oli tšiuaua äh, <laughs> ja , ja ta teadis , et mul on ja siis ta kutsus mu koera sinna muusikavideosse nii-öelda näitlema <laughs> ja siis äh, võtted , vot ma ei mäletagi enam , see on nii ammu , et kus need toimusid , minu meelest need olidki Kanal kahes äkki kuskil stuudios või kuskil fotostuudios . ja ma tean , et seda muusikavideot filmis üles üks Kanal kahe äh, siis operaator mm . -hmm. ja , ja tema kuidagi märkas mind või kuidagi , et ma hakkasin seal poseerima , võib-olla seal kaamera ees ise lollitama , eks ju , ja siis tema märkas ja ütles , et kuule , et mis sa arvad , et , et võiks nagu võiks proovida , et me otsime uusi siis ilmateadustajaid ja noh , mina ei võtnud seda üldse tõe pähe , et selles mõttes ma öö, noh , mõtlesin , et jah , okei , jaa , muidugi võib , aga , aga tegelikult nendel oli nagu tõsi taga ja , ja , ja siis ühel päeval oligi ja helistas mulle siis reporteri , siis produtsent Ivar Vigla ja ütles , et sellised lood , et nüüd sa võiksid tulla meile proovima et proovima stuudiosse luge- , lugeda nagu seda teksti ja vaadata , kuidas seal kaameraga lood on ja nii edasi , et siis ma läksin ja sealt see hakkas nagu rulluma niimoodi . mis on su esimesed mälestused äh, selle silmateadustamisest , noh ilmselgelt hüpata kaamera ette ja kogemusteta et oli paras julgus mul, . mulle , ma olen alati nautinud seda , selles mõttes ma ei saa öelda , et mul oleks kaamera hirm . et ähm, ma äh, juba tegelikult nagu nooremana või noh , nii palju , kui mu vanemad on rääkinud , siis ma olin selles mõttes , no otse ja ausalt , ma olin nagu paras eputis , on ju <laughs> . et ma olin väike tüdruk , kui ma panin endale kleite selga ja käisin peeglis , imetasin , vaatasin , panin konsakingad jalga , tahtsin esineda , noh , et , et selles mõttes mul , minu jaoks ei olnud see miski nagu , mida ma nagu pelgaksin . loomulikult see , mis sellega hiljem kaasnes , tol ajal oli , mulle tundub , et see nii-öelda , kuidas ma ütlen , kommenteerimise või kommentaariumite mingisugune kihamine on nagu nüüd nagu hoogu maha võtnud viimastel aastatel , aga siis , kui mina läksin , siis kaks tuhat üheksa oli see vist , kui ma õigesti mäletan , et siis , siis tegelikult see oli nagu täies hoos ja , ja need kommentaarid ja asjad , et see oli pigem see , mis hakkas nagu ühel hetkel noh , noorele nagu üheksateistaastasele kuidagi ette hakkas nagu mõjuma , aga aga siis ma jah üritasin sellega kuidagi toime tulla ja läksin oma eluga edasi ja tegin oma asja edasi . kas Kanali poolt oli ka abi sulle mõnes mõttes või , või see lihtsalt oligi , sa läksid , tegid oma töö ära ja sa pidid kogu selle kaasneva avalikkuse mõnes mõttes survega ise hakkama saama mm. ? ma vist ei küsinud ka otseselt abi , aga nii palju kui ega ei oskagi küsida ju tegelikult . ei oskagi ja tegelikult ega keegi ei saagi aidata , et öeldakse , et noh , need on ju , need on need kommentaatorid ja , ja issand jumal , inimene võib ju anonüümselt mida iganes sinna kirjutada , eks ju . et ähm, ma arvan , et see ongi ikkagi selline asi , mille sa pead ise oma peas läbi tegema ja , ja kuidagi toime tulema ja omale nii-öelda selle paksu naha kasvatama , et ega muud moodi ei saa sa oled ju ise öelnud ka , et , et sinu suurim saavutus on saada sõbraks iseendaga , et sa oled seda alles hiljaaegu nagu öelnud , et mis on olnud võib-olla see teekond sul sinna , et sa lõpuks aktsepteerid , et jah , ma olen selline heas oma heas või halvas ja ma ei muutu võtke või jätke , et ma tean , et ma olen ise selle teekonna läbi teinud ja , ja samasuguste läbi nende kommentaaride asjade , et aga noh , sa kuidagi mõtled , et , et noh , miks te nagu lahterdate sinna , mm -hmm. miks te nagu teete seda , et kõik need samad küsimused , sa käid läbi . et siis sul endal ju samamoodi , et nagu sa ütlesid , et ma olen nüüd sõber iseendaga , et kuidas see teekond sinnani on olnud ? see ilmselt on tulnud vanusega ja , ja ma arvan , et see , mitte et ma nüüd oleksin nii vana , aga , aga selles mõttes ikkagi kahekümnene ja kolmekümnene on noh , ikka noh , väga-väga-väga suur vahe . et ilmselt vanus ja see karastumine ja see teekond ongi olnud äh, selles mõttes äh, kuidas ma ütlen , see on see , et , et sa ei saa nagu võidelda mingite asjade vastu või et ühel hetkel sa aktsepteerid või sa nagu harjud . et võib-olla see ja mis veel on hästi oluline nüüd viimased juba varsti , juba varsti viis aastat minu elus on , on Ergo , kes on hästi palju mind kuidagi positiivselt muutnud . Ja kui nii saab öelda , et tema , tema nagu vaatenurgad ja tema ellusuhtumine on mulle üle kandunud ja , ja tänu sellele ma , ma kindlasti olen ka palju , kuidas ma siis ütlen , palju enesekindlam ja , ja iseseisvam ja tugevam , et ma tegelikult , ma ei omistaks nüüd , et võib-olla , et , et keegi teine peab tulema ja , ja , ja muutma , aga kindlasti meie kaaslased ja meie sõbrad samamoodi muudavad väga palju meid ja , ja selles suhtes äh, mul on väga hea meel selle üle , et , et Ergo oma ellu tuli . kui oluline on naise jaoks see , et sa tunned , et sa oled hoitud , see , et sa tunned , et su kõrval on kalju , et mis iganes mure ei ole , sa saad alati tema poole pöörduda , ta on sinu jaoks olemas . see on väga oluline ja ilmselt see on ka põhjus , miks ma noh , selles mõttes rääkides nii-öelda sellest äh, millest võib-olla paljud räägivad , aga keegi otse välja ei ütle või noh , on olnud artikleid kindlasti ja kommentaare , aga et et mul on ikkagi kolmteist aastat vanem mees , aga ilmselt see ongi just seetõttu , et äh, nii palju kui ma noh , on erandeid , aga nii palju , kui minul on kogemusi , siis minu enda vanuserühmas olevad või noh , ütleme minu peigmehed , kes mul olid , ikkagi , ikkagi olid veidi teistsugused ja võib-olla , võib-olla meeste puhul tõesti nii see nii-öelda see küpsus, küpsus , täpselt , tuleb noh , natukene nagu sellise , nagu viibib natukene kauem , et ma , ma ütlen ka , et on erandeid kindlasti , et ma ei , ma ei ütle , et , et see kõigi puhul nii on , aga mina tundsin , et , et ilmselt see , et see vanem mees kuidagi sobis minu isiksusega paremini lihtsalt . et , et see oli see põhjus , miks me , miks me ka Ergoga üksteist leidsime , et me kuidagi täiendasime üksteist , me tundsime seda nagu kohe sa oled hästi ilusasti temast oma abikaasast siis ka kirjutanud ja rääkinud ja alati nagu öelnud , et mis on see tugevus , mis ta sulle annab , sest ma naisena ju , eriti noorte tüdrukutena , kui sind lahterdatakse sinna teatud kasti , sa nagu võitled mingil hetkel selle vastu ja sa kuidagi tahad nagu seda kinnitust , et äh, kuidagi teistmoodi seda tuge ja asja , et ma tean seda , ma olen ise selle läbi teinud , et mis oli see tugi või see asi või need esimesed sõnad , mis sa tundsid , et jah , ma olen hoitud ? ilmselt see ei ole ikkagi ka , need ei ole võib-olla olnud mingid sõnad , vaid see on see tunne , et see on see , et ma tean seda . ja me oleme nii palju rääkinud sellest , et me oleme , alles eile me tegelikult rääkisime sellest , kui sarnased me oleme , et me olemegi täiesti , me oleme , üks on mees , teine on naie , ma olen naine , me oleme täiesti erinevates vanus , vanustes , aga meil on , meil on nii palju sarnaseid jooni , mis meid ilmselt nagu liidavad , et et meie puhul see vastandid tõmbuvad kindlasti paika ei pea , et ma ütleksin , et ikkagi kaks sarnast inimest saavad tunduvalt paremini läbi kui kaks erinevat inimest ja mis on veel oluline , on see , et mida ma olen ka varem rääkinud oma kogemusest , on see , et ma olen olnud koos inimesega , kes teeb täiesti kardinaalselt teistsugust , peab teistsugust ametit kui mina , kelle , kellega on tunduvalt raskem selles mõttes mingisugust ühist nagu sellist nagu , kuidas ma ütlen , sellest nagu mingit pidepunkti leida või et inimesed , kellel on sarnane töö või nad teevad sama tööd või neil on sarnane , ma ei tea , siis tutvusringkond , et nad kuidagi , kuidagi klapivad omavahel paremini . see on , see on minu kogemus lihtsalt ma arvan , et sul on väga õige selles mõttes arusaam , et ma ise ka olen täheldanud oma tutvusringkonnast , et , et kui sa lood pere , sul on nagu inimene kõrval , siis ta peab olema ühisosa mm . -hmm. see peab olema ka äh, , isegi kui te teete väga erinevaid töösid , siis ühisosa peab olema kuidagi seotud , et te elate kaasa teineteisele töödele või tegemistele või te aktsepteerite seda . aga kui need on kardinaalselt kaks eemalduvat laeva , siis , siis mingil hetkel on see eemaldamine väga suur mm . -hmm. et selles mõttes see on hästi oluline , et pigem Just. ja ega Ergo on väga selles mõttes heas mõttes lapsemeelne , et ta ise ütleb ka seda ja , ja ilmselt , et noh , ma ütlengi , et ka neljakümne viie aastane võib olla täiesti ühest äärmusest teise , et , et selles mõttes me ikka lollitame ka korralikult , et ei ole päris nii , et , et me räägime temaga ainult tõsistel ja , ja nagu tarkadel teemadel . sa oled osalenud sellises saates nagu Tantsud jääl kunagi . ja sinu esimene , kuidas öelda , näitlejadebüüt oli ju aasta kaks tuhat neliteist juba , ma hakkasin kui ma täna hommikul vaatasin neid detaile üle , siis ma mõtlesin , et see on nüüd tegelikult seitse aastat tagasi mm . -hmm. see on täiesti ulme tegelikult mõnes mõttes , kui pikk on see periood olnud , see alles oli ju eile nagu yeah. ja , ja siis sa saad sellest aru , kui sa neid vanu pilte vaatad , mõtled , et issand , kas ole see olen mina seal , ei ole võimalik <laughs> . mida sa mäletad sellest Padeklubi esimestest filmimistest ja ma tean , et see oli väga suure küsimärgiga , et mis mõttes , et miks sina seal oled , et ma tean , ühiskonnas nagu oli pigem nagu negatiivne suhtumine sellesse ja kui te hakkasite võib-olla Ergoga seal rohkem suhtlema , siis oli , aa näed , et noh , tegelikult . võttis produtsendi endale meheks <laughs> . no täpselt , et selliseid nagu ühiskonna poolt negatiivsust noortega hakkama saamine , et see oli päris suur katsumus sulle . aga meie asi tegelikult ei , ei alanud päris Padjaklubi alguses , et ikkagi meie sõprus algas jah , seal Padjaklubiga ja me olime tõesti nagu head sõbrad , me saime aeg-ajalt kokku , rääkisime juttu , Ergo on , Ergo on inimene , kes hästi palju mõtestab maailma ja , ja temaga on hästi põnev rääkida , et hästi põnev vestlusi pidada ja , ja selles suhtes mind nagu köitis või paelus tema juures see , midagi , midagi sellist , mis meil tänaseks päevaks on , selle alget , noh , meie kumbki ilmselt seal alguses kohe ei näinud , et me , et see tuli nagu hiljem , aga öö, jah , selles mõttes ma arvan , et see oligi see , et me lihtsalt kulgesime paralleelselt ja ühel hetkel oli meie jaoks see õige aeg lihtsalt saabunud väga <laughs> armsasti öeldud , aga mis on need esimesed mälestused , sa mäletad nende Padjaklubi filmimistest , et see oli ikkagi sinu jaoks suhteliselt selline järjekordselt vette hüppamise periood . ja , minu esimene mälestus , ma läksin , kõigepealt oli see , et mul saadeti siis nii-öelda siis päevaplaan või see nii-öelda sõiduleht , kus on siis kirjas , mis kell , kuhu keegi peab minema , mis kell Krimmis ma suutsin sealt mingi aja valesti vaadata äh, . loomulikult , siis helistas mulle , tegev produtsent , kuule , kus sa oled , et sa pead kohal olema , mina vaatasin , aa , mul on veel tund aega aega , siis ma jooksin sinna kiiresti kohale ja ma mäletan , et Kertu Moppel ja Katrinna , tol ajal olid Ratasseppel , tegid siis koos mingit stseeni , vaatasid mulle otsa , ütlesid tere , et mina , minu esimene kokkupuude oli Kristel Aaslaidiga , et meie ja me , meil oli kohe hästi hea läbisaamine , klik- , noh , me kohe klikkisime , et et ma sain aru , et see on minu inimene ja ilmselt me hakkame väga hästi temaga läbi saama . ja , ja tol ajal oli ka Ergo siis platsil , et ta nii-öelda siis vaatas , et asi läheks ilusti käima ja oli seal olemas ja ja , ja selles mõttes ma mäletan jah , et eks ma olin ikka närvis võib-olla veidi , aga , aga , aga ei , ei ma ei mäletan lihtsalt seda , et ma tundsin , et meil on hästi hea sünergia tüdrukutega ja kui räägiti või noh , esialgne plaan oli see , et see on selline üks kiire ühehooajaline seriaal tüdrukutest , siis mina tundsin kohe alguses , et see ei ole see üks hooaeg , me teeme seda ikka kauem <laughs> mis on võib-olla need asjad , mis on nendest seriaalidest välja lõigatud , aga mis teeb võib-olla sinu jaoks selle seriaaliperioodina nagu ka eriliseks , mis on võib-olla sellised detailid , mis ei jõua avalikkuse ette ? mida sa mm -hmm. mäletad , võib-olla mingisugused erilised hetked või sellised kogemused või , või ebaõnnestumised , mis on sellised veidi koomilised isegi ? no neid koomilisi ebaõnnestumisi on <laughs> väga palju . võib-olla <laughs> mõni , mis sulle meenub <laughs> ? Mm, jaa , vot noh , on jah , vaata , see on see selline küsimus , mida väga tihti küsitakse , et räägi mõni nali või räägi , mis teil on valesti läinud ja siis , kui on vaja seda rääkida , siis kunagi ei ole meeles ja siis ei tule meelde ja siis . et ähm, kõike , ega kõige toredamad ja ägedamad vestlused jäävad ikkagi kaadri taha , et siis kui kaamera läheb kinni , siis , siis hakatakse seal omavahel nagu , ma ütlen tõesti , et me oleme lihtsalt , see oli um, puhtjuhuslik , lihtsalt juhuslik , et neli täiesti erinevat inimest saavad kokku , aga tegelikult see tunne on nii , nagu me teaksime üksteist lapsest saati ja , ja meie läbisaamine meie , meie maailmavaated ja kõik see on , noh see on nii sarnane , et , et see oli selline , me ise nimetasime selline girl power ikkagi , et , et see ongi lihtsalt see , et Spice Girls pandi kokku , lihtsalt juhuslikult juhtus nii , et , et see oli niivõrd edukas , nad olid nii edukad ja nii edukas bänd ja nad sobisid väga , noh , ma saan aru , et ka väga hästi omavahel , on ju . et selles mõttes ma , ma tõmbaks see nagu paralleeli lihtsalt , nagu natuke väiksema muidugi , aga et meil oli ka see , lihtsalt juhtus nii , et me , need neli väga õiget inimest pandi , pandi kokku mängima ja , ja ja , ja nii see veeres , jah . kui tihti te täna omavahel suhtlete mm ? -hmm. Kristeliga ma suhtlen . võtame lonksu vett . <laughs> äh, väga palju rääkimist . Kristeliga mina suhtlen , ma arvan , et kõige rohkem . et meie Kristeliga omavahel suhtleme kõige rohkem . Kristel tegi tegelikult siin meil nüüd suviste filmide peal tegi täitis hoopis ühte teist rolli , et tema oli siis kostüümi kunstniku assistent . <laughs> nii et me oleme temaga platsil niimoodi ka koos olnud , et mina olen näitleja ja tema on tegelikult kaadritagune nii-öelda meeskond , et , et selles mõttes äh, suhtleme ja , ja Kertu Moppel , kes on ka nüüd asja emaks saanud , tema tegelikult äh, kirjutab stsenaariumeid äh, ja , ja meil on ka äh, temaga siin mingid asjad plaanis ja soolas ja , ja Katariina on ime , imeandekas ajakirjanik , kellega ma ka alles hiljaaegu ühe loo tegin , nii et tegelikult ma , me puutume kõik kokku omavahel , aga , aga loomulikult see võtteperiood on see palju intensiivsem suhtlus , et , et , et võtteperioodiväliselt me võib-olla jah , nii palju ei suhtle omavahel . mis on võib-olla see ikkagi mingi hetk , et ma ei jäta seda küsimust , mis sul endal võib-olla jääb väga südamesse sellest Padjaklubi perioodist või mingisugune selline eriline asi ? võib-olla ikka jah , see ikkagi see , et sa käid ikkagi regulaarselt nende inimestega koos , sa saad nendega võtteperioodil praktiliselt noh , nädalas kolm , võib-olla ka neli korda kokku pikad päevad koos . Te teete koos läbi ka mingisugused rasked hetked , kui on , kui on mingid keerulised perioodid , samamoodi tegelikult ega me võttel räägime ka oma isiklikke asju ja oma isiklikust elust ja vahetame mõtted , et meil on kõigil olnud mingisugused rasked perioodid elus ja me oleme üksteisele toeks olnud , et võib-olla seda jah , et see , et ongi , et sa nagu kasvad nendega kuidagi üheks pereks kokku , et see ongi see , mis on nagu , mida võib-olla on nagu tore mõelda või meenutada jah . Te olete kõik väga noored . Yeah, no, don't know. I, I. Oh. ütleme aastad edasi . nüüd me oleme väga olen... vana tipaga <laughs> . mitte nagu selles mõttes , aga ikkagi teie kõigi jaoks olid need ju suht esimesed suured filmirollid , see oli väga vaadatud ju seriaal ja sattuda sellise noh , avalikkuse ette , et see oli kindlasti kõigi jaoks selline võib-olla natukene üllatav mm -hmm. ja teil olid ka väga erinevad ju taustad selles mõttes . mis on võib-olla Ergo nagu ise öelnud aastaid hiljem nüüd võib-olla , et mis talle võib-olla sellest meeskonnast meeldis või ei meeldinud või kuidas ta ise nagu kuidas öelda , oskas astuda selle õige , õigesse kohta , et see kõik toimis selliselt . vot ma ei tea , seda peab Ergo käest küsima , et ta on , ta on ka e ikkagi nimetanud seda , seda juhust , toredat kokkulangemist , et neli inimest on nii nagu kuidagi edukalt kokku sattunud , kes omavahel sobivad . ma lihtsalt , miks ma seda rõhutan , on see, et see , et ega see paistab ekraanilt välja . et kui mm -hmm. ikkagi ütleme näitlejad omavahel no välja arvatud seks ja lind tõesti , kus me teame , et kahel näitlejal oli ju , nad praktiliselt olid või on või ma ei tea , ei saanud üldse läbi , olid vihavaenlased , et et see on lihtsalt ääretult professionaalne näitlemine <laughs> . et nad suudavad mängida ikkagi kahte väga head sõbrannat , aga üldiselt see paistab ikkagi välja , et see , et see sünergia ja minu osatäit ja mina , minu roll nii-öelda või mind kinnitati selleks Laura rolli kõige hiljem , et teised tüdrukud olid ammu paigas , juba võtted pidid põhimõtteliselt nädala pärast või isegi väh ja ma tean , et Ergole pakuti , tolleaegne tegevprodutsent pakkus talle mitu korda , et proovime Gretet , et see on see ilmatüdruk ja Ergo oli mitu korda öelnud , et ei , ei , ärme hakka üldse seda ilmatüdrukut kutsuma , et pole mõtet , et see ei saa üldse hakkama . ja , ja ta ise on rääkinud siis , et castingul ma väga jäin talle nagu selles mõttes , jäin talle silma või et ta üllatus positiivselt , mis on tore , et ta andis võimaluse et ilmselt meie ühise elu alge , alge puhul või selle nii-öelda põhjuseks peab või selle peab nagu tänu avaldama ka sellele , siis ütleme siis sellele tegevprodutsendile , kes mind mitu korda pakkus <laughs> , kui sinna nüüd kõige kaugemasse minevikku minna . eelarvamused on ju jah. tegelikult päris , kuidas öelda , päris halbu tundeid tekitavad asjad ju . Ja eriti hiljem , kui sa sellele nagu järgi mõtled , et , et ei süüvita sellesse , mis on päris , et see , kui sa oled nagu ilus , näed teatud moodi välja , no mis me siis teeme , helesinised silmad , pikad valged juuksed , no mis ma siis teen , ei värvi oma juuksid tumedaks ja ei pane endale puuneletse <laughs> siit silma , et no mis ma siis teen , onju , natuke kenama välimusega , et selgelt sa oled juba lahterdatud sinna , et need eelarvamused on noore tüdruku jaoks on päris rasked , ma mäletan , mäletan omast ajast , et see uh -huh. sisemine võitlus nagu Donkey J nendega on nagu päris , päris suur . sa pead lihtsalt rohkem tõestama , mulle tundub , et , et sa pead ennast palju rohkem tõestama ja , ja läbi suruma kui , kui siis see nii-öelda siis see nii-öelda kvalifitseeritud . jaa , et , et võib-olla , aga samas ma ei ütle , et see jälle nagu halb on , see ka karastab ja see võib-olla paneb ka nagu rohkem pingutama , et , et kõik ei ole nii iseenesestmõistetav või et , et sa muudad samas mõju eelarvamusi . ja , ja mulle meeldib see positiivne positiivne üllatus inimeste poolt , et aa ah, , ma arvasin , et sa oled hoopis teistsugune ja see tegelikult toidab ka väga palju , et , et ma arvasin , et sa oled selline , selline , selline , et ega siis arvamused on arvamused ja ega ma ei , ei tahakski nagu seda , et inimestel ei tohiks mingeid eelarvamusi olla , et , et eks nad ikka tekivad , ma ise samamoodi ju , minul on inimestest mingisugused eelarvamused ja nad kas kinnitavad neid või lükkavad ümber , et et aga see on tore , kui öeldakse , et tegelikult ma arvasin , et sa oled teistsugune , aga sa oled palju ägedam et või , või palju , ma ei tea , andekam või , või mis iganes , et , et see on ju väga tore , positiivne tagasiside . seda kindlasti . su esimene film oli Klassikohjuse kokkutulek . jaa , mul oli seal pisikene selline väike rollikene , jah ja järgmised filmirollid olid juba , olid juba suuremad . mis on võib-olla nendest filmirollidest , mida sa tänaseks oled teinud , on nagu kõige olulisem olnud või kõige raskem olnud teha , sest noh , ikkagi see klassikokkutulek ja Padjaklubi , see oli ikkagi teatud kindel tüpaaž , kus sind samamoodi lahterdati , aga mis oli okei , mis andis sulle ju tegelikult noh , võimaluse ennast tõestada . no filmides olen ma tegelikult teinud kaasa nüüd tuttu kolmes , kolmel korral , et mul on olnud kaks sellist üks , nagu nii-öelda suur osa , üks selline keskmine ja siis klassikogu tulek oli tõesti selline väike pudin . et, et seriaalides olen ma teinud neid väikseid , noh äh, välja arvatud Padjaklubi , eks ju , väikseid rolle olen teinud rohkem , et Ergo on ikka , ikka võtnud mind ühte ja teise rolli ja et kõige raskem äh, , kõige raskem roll siis sa mõtled jah ? see oli kõige raskem , et ta minu enda jaoks näiteks tundus soo mm . -hmm mida sa , kus sa mängisid ikkagi sellist noh , sa , sa ei ole selline , et sa nagu sa , teades nagu sind ega ennevõttes , sa oled ikkagi selline noh , nagu tubli tüdruk , nagu sa ütlesid ise samamoodi , et hea kasvatusega , mis iganes valikud sa oled oma elus teinud , et sul on see , kuidas öelda , elementaarne emotsionaalne vundament on hästi tugev , pagas , mis on antud vanemate poolt ka , see teha sellist päris hulgaarset rolli , see oli ikka päris selline teistmoodi võib-olla ettevõtmine ja teisest küljest oli ka see , et kuna see oli ajastufilm ja, ja , ja absoluutselt ja kogu see kõne pidi olema veidi teistsugune , siis see oli kindlasti minu jaoks kõik , ma arvan , et ta oli jah , selles mõttes kõige raskem mugavustsooni mõttes , ta oli ikkagi mugavustsoonist täitsa väljas , et nüüd kohe siin esilinastuv jahihooaeg mm -hmm. oli selles mõttes rolli mõttest oli ju su- , palju suurem , aga yeah. , aga ta oli ikkagi mulle nii-öelda mugavam sinna nii-öelda , sinna mõnusalt , sinna rolli istuda , et , et Soo viis mind korralikult välja sellest . samas jälle ma ütlen , et Soo oli ääretult põnev ja ma , ja ma jälle väga ise ootan , et see jõuaks nüüd üks hetk ometigi kinodesse , et see on juba piinlikult mitu korda tänu sellele kogule , kogu sellele Covidi olukorrale edasi lükkunud , et ta võiks ka nüüd ühel hetkel kinodesse jõuda , et et ma ootan seda väga ja , ja soo puhul oli ka see et , et ma mäletan , et kui ma esimene võttepäev läksin platsile ja mul oli esimene võttepäev , oligi üks stseen , et filmi tehakse jah , niimoodi rahulikult , aeglaselt , et kui seda seriaali , sa saad seal kakskümmend stseeni võib-olla päevast ja heal juhul . Ergo tempoga saab võib-olla ka rohkem teha , et ta on selline väga kiire <laughs> töömesilane . et siis siis filmi puhul on jah , see , et sul on võib-olla mõned stseenid päevas , aga see on hästi põhjalik ja ja kui ma nägin kogu seda , kui palju see , kui palju seda tiimi seal taga on ja , ja kaamerad ja, ja nii suur vastutus ja . et kõik need inimesed , kes seal platsil on , need on ju sinu pärast seal , sa pead just. selle mõne minutilise soorituse tegema perfektse , sest need inimesed on teinud tööd ju selle nimel väga palju . mulle tunduski see , et vot just see on väga õige , kuidas sa seda sõnastasid , et ma ei osa , ei osanud seda nagu ise sõnadesse panna , et see on täpselt see tunne , et , et sa, sul tekib nagu selline sa ei saa neid alt vedada ? jaa , selline soorituspinge ikkagi tekib ja ma ise tean , mis stseen see oli ja ma ka filmis , kui ma seda filmi olen vaadanud . mis stseen see et... oli siis juba , avalikustame selle <laughs> . tegelikult on see , et ma ei tea , et ma ise näen , ma näen seda , seda ütleme , et kui ma võrdlen teiste stseenidega , mis mul oli , siis ma näen seda , et min- , et mul on see nagu väike värin sees . ma ei ole kunagi filmides näidanud , ma olen teinud samamoodi kelgukoertes ja mingites väikestes seriaalidest selliseid väikseid stseene , mis on põhimõtteliselt selline seisva kuuserolli tüüpi , et aga väga huvitav on kuulda just vaata noh , sinu käest , kes sa oled tulnud ja nii hoopis teise taustaga , et sa ei ole käinud neli aastat filmikoolis , kus sind treenitakse piitsaga põhimõtteliselt valmis , et sa oleks kõike seda tegema , et sa tulid ikkagi selles mõttes nagu oma , oma loomuliku talendiga , et sa oled jõudnud ja teinud pika teekonna ära sinna , et seda teha ma ikkagi kiidaksin ka režissööri , et režissöör ikkagi voolib ikkagi seda näitlejat nagu plastiliini , et kui on ikkagi hea režissöör , siis ta ikka ja kui on enam-vähem mingisugune andekübeke antud , siis ta ikkagi võlub selle nagu välja küll <laughs> . mis on see , mida Ergo ütleb alati näiteks sinu kohta , et mis on see , mida sina alati suudad selle i-täppina jätta oma rollides <laughs> ? mis on see , mis ta ütleb , et vot see on sinu , kuidas öelda , teema või sinu see iidepikene sinu rollides või sinu isiksuses , kui sa näitled ? ta ikkagi vahel ütlebki seda , et võib-olla see , võib-olla see loomulikkus või see , et ma mängin nagu päris elu pealt , et ma , ma panen . sa ei näitle näitlejana. ja näitlejana . just , ja ma ütlengi , et ma , mina ei tea , kas see on tugevus või mitte , tema on seda niimoodi nimetanud , mina jälle mõtlen , et väga tore oleks see , kui oleks ju , oleks ju mingisugune nii-öelda näitlejaharidus või et , et akadeemiliselt oleks mul mingisugune pagas , aga ma tean , et see akadeemiline pagas võib vahel vastupidi töötada , et , et noh , jälle ma räägin nii palju , kui Ergo mulle rääkinud , et ta on , on , on võtnud oma , ütleme siis projektidesse kunagi minevikus näitlejaid või noh , nii-öelda rolli , rolli täitjaid , eks ju , kes ei ole näitlejaks õppinud , nad teevad seda väga hästi , nad lähevad , võib-olla õpivad näitlejaks , nad tulevad uuesti , Ergo ütleb , et nad on nagu voolitud teistsuguseks inimeseks , et teist , et nad lähenevad nagu akadeemiliselt või kuidagi nagu mingi süsteemi järgi , et nad ei lähe enam nagu selle päris elu pealt . et see vahel võib, aga , aga et ta on jah , nagu seda rõhutanud , et talle just meeldib see nii-öelda see päris elu pealt minek . mis on nagu Ergo juures see , mis sind võlub , kui ta on režissöör , et sa oled teinud ju koostööd ka teiste erinevate režissööridega kas või Kanal2-s või erinevalt , et et mis on see , mis sul nagu võlub tema juures , et mida , mis ta suudab nagu näitlejad panna tegema teistmoodi kui teised ? ilmselt ta väljendab ennast väga selgelt ja oskab väga hästi selgeks teha , mis , mis nüansse ta taga ajab , et et see on ka oskus ja , ja , ja ta nõu- , ta on , ta on hästi nõudlik ja ta , ma olen talle ise öelnud ka , et ära pelga , las ta mul kasvõi viiskümmend korda seda ühte lauset öelda , teeme nii kaua , kuni sa näed , et sa oled selle kätte saanud , et meil on selline nii-öelda kokkulepe , kodune kokkulepe , et , et mina tahan , et ma oleksin ise rahul ja , ja et ta ei , et ta ei , et ta ei mõtleks selle peale , et ah , ma ei hakka teda ära väsitama , et mis seal ikka , et võtame selle versiooni , mis oli , enam-vähem , et ei , ma tahan , ja ma olen selline tüüp , kes tegelikult töötab piitsaga paremini kui präänikuga , et mulle , mulle on alati sobinud , ma olen alati saanud , ütleme ka kooliajal nendes ainetes , kus on rangemad õpetajad , ma olen alati saanud paremaid hindeid , ma olen saanud õpetajatega paremini läbi , et mul selline malbe lähenemine , siis ma ei ole üldse hea töötaja , ma töötan ikka nagu rasketes tingimustes , et kui on , ongi , et sul on , ütleme , ma ei tea , mingisugune õuest seen , sul on väga raske , et sul on karmid ilmastikutingimused , siis on režissöör , kes nõuab midagi , siis ma tean , et ma tegelikult saan õudselt hea asja , versus see , et ma olen kuskil diivani peal ja lihtsalt logelen ja ütlen mingisuguse moka otsast mingi lause nagu hästi mugavalt <laughs> , et et jah , selline , et , et tema puhul on see , et meil on võib-olla hea koostööga , sellepärast et me saame kodus rääkida , et kuidas võiks ja mis võiks ja , ja ma saan , saan teda , saan , tal on teda, teda nagu see vist tal on õnnestunud . ma loodan <laughs> . <laughs> mis on kodus need teemad , mida te omavahel räägite ja kui palju te nendest filmidest räägite , millega te siis nagu tegelete praegu , sest noh , teil ongi nagu põi, mõnes mõttes ju perefirma , et kõik on teil omavahel ju seotud ja siis te peate selle väikse saarakese ju seal vahepeal ka kuidagi ära mahutama , et tal oleks nii emmed kui issid , kui siis kõik teie tööd ja tegemised mm, . jah , paratamatult tal seda emmet ikkagi on rohkem kui issid , sest issi on tõesti rohkem ära , et . Mm. see kipub olema kõikide väikeste lastega . ilmselt kallis. ja , ja ega me ei räägi väga palju tööst , et me räägime kõigest muust . tööst me räägime siis , kui on vaja , ongi , et on vaja mingit , mingit , mingisugused graafikud paika panna või siis noh , ikkagi arutame ka seda , et milline projekt oleks , millist projekti nii-öelda teha ja vastu võtta ja ja mis endale nagu pinget pakub , et noh , nii palju me räägime ja kuna meil on ka mingid ühised projekte olnud , siis noh nagu seda , seda me oleme ikka arutanud , aga , aga jah , mitte liiga palju . et ta küll küsib minu käest nõu , mis on tore , mida ta on hakanud tegema , et ta väga palju , et nüüd on ka see , et ta praegu äh, nii-öelda helindab või paneb muusikat siis tähendab äh, jahihooaja filmi alla . millal see eetrisse , mitte eetrisse , vaid kinodesse jõuab siis see jah ? see jõuab nüüd detsembri alguses ja vot nii piinlik , et ma nüüd seda täpset kuupäeva , ta võis olla kolmas , aga ma ei ole kindel ma igaks juhuks ei, ei, ei ütle mingit kuupäeva välja , sest äkki ma eksin , aga ta on nüüd kohe detsembri alguses . nii et praegusel hetkel , kui me seda podcasti salvestame , käib veel viimane helindus , viimane lift , nii et Grete teab täpselt , mis sinna tuleb . meie veel ei tea , me saame seda varsti näha . jah , aga , aga ma lihtsalt tean seda , et , et see muusikalise poole eest on vastutanud Koit Toome , kes on kirjutanud äh, või noh , teinud siis ütleme siis selle filmitarbeks neli lugu mm , -hmm. äh, hästi eriilmelised ja hästi toredad lood ja , ja Ergo näitab sinna filmi alla nii-öelda siis , Ergo , see on üks Ergo , ma arvan , üks lemmikasju on see , et , et see lõppviimistlus , see muusika nii-öelda , muusika alla panemine siis see, oma teostele , et ta on , ta on ta on nii suur muusikasõber ja fänn ja , ja , ja tal on kuidagi see , noh , see on see , et ta kuidagi , muusika paneb alati selle filmi või seriaali , ta paneb elama , et , et muidu sa vaatad sellist nagu , sellist , sellist nagu ühtlast asja ja siis tuleb see muusika ja siis ta kuidagi neid sinu enda emotsioone kuidagi suunab , et see muusika hakkab just seda vaatajat nagu suunama et talle see väga meeldib ja , ja vot , ja nüüd ongi see , et ma unustasin küsimuse ära , sest ma hakkasin nii pikalt rääkima <laughs> , seda juhtub vahel <laughs> . nii peabki olema , selles mõttes see saade ongi selleks , et sina räägiksid ja mina kuulaksin . mina pean olema kuidagi selline võimalikult kõrvalseisev inimene , mis mul ka tihtipeale ei õnnestu <laughs> <laughs> . Ah, mul tuli meelde , et, et , et ta küsib minu käest nõu no, , ühesõnaga , et ta , et ta vahel nüüd teeb mingid stseenid , on siin valmis teinud , paneb mingi muusika alla ja siis ütleb mulle , et kuule , mis saavad, sa arvad , siis ma olen hästi uhke ja õnnelik , et oh kui tore . siis tahtsin öelda , et see on ju tegelikult , annab nii palju naisele , kui mees , mees teeb mingisugust asja , mille see , mis ei ole üldse sinu professioon , et ta küsib sinu arvamust , see on nii oluline . see on väga oluline et sind peetakse võrdseks , sind peetakse oluliseks , et te olete võrdsed , olenemata , mis on teie tööde tegemised . ja , see on , see on tõesti oluline ja eks ta ikkagi niimoodi minusse suhtub ja see on ka , see ka seda suhet , ma arvan , tugevana hoiab , et ei ole , üks on nagu kuskil allpool ja teine on ülevalpool , et , et me oleme võrdsed , jah kui hea või halb on sul endas nagu ütleme sellises nagu suhtes olla , nagu sa ütlesid , et sa oled olnud eelnevates suhetes , mis oli sellised pigem nagu pinnapealsed ja hoopis nagu teistel alustel , et nüüd on nagu hoopis nagu kindel põhi , kindel asjad , teil on nii palju ühist , et see on hea tunne tegelikult olla abielus . on , on küll , aga ma ütlen ka , et ma tegelikult ise ju varasemates suhetes olin ka palju noorem ja kogenumatum , et et ilmselt need, need varasemad suhted ei eba või tähendab ei õnnestunud ka ikkagi mitte ainult sellel , et minu , et ma nüüd ei taha öelda , et teine osapool oleks kuidagi kehvem olnud , et ikkagi see on , suhe on ju koostöö ja , ja kahe inimese koostöö , et mõlemad pooled peavad pingutama ja ja teinekord on ka lihtsalt sobimatus , et mis alguses ju läheb ju kire pealt on ju kõik väga ilus ja tore , liblikad on kõhus ja ei ole mitte midagi muud vaja , ei taha süüa ega magada , tahad ainult selle inimesega koos olla , aga siis kui see kireperiood läheb mööda , et siis ja see nii-öelda nurkade lihvimine algab , et siis Ma, see on siuke enesepetmine natukene . argipäev on ju see , mis tegelikult määrab suhte . jaa , just , ja , ja kui sellest , ja noh , laps on loomulikult , on kindlasti väga suur proovile panija . just , et see on proovikivi , et kui sellest nüüd nagu koos tugevamana välja tulla , siis see on , või tugevamaks kasvada , ütleme , mitte välja tulla , et selleks kuidagi välja tulla ei saa , onju . et , et siis see on , see on , see näitab ikkagi nii mõndagi , ma arvan , suhte kohta ka mis on nagu teie igapäevarutiinid , mida nagu te nagu paarina teate , et te tahate , et need oleksid olemas , et see on nii teie mõlema jaoks nagu olulised ja see on nagu , võid võib-olla öelda , teie siis paarisuhte fundament äh, ? hästi-hästi äh, äh, ilmselt väga naljakas vastus , aga ma <laughs> see õhtune koos teleka ette maandumine ilmselt , et , et me ei, päeval ei vaata üldse telekat , aga õhtul on , on ka seal mingid oma mingid saated , mis me tahame vaadata , on ju , et et siis me ikka õhtul ka paar-kolm tundi ikka veedamegi koos teleka ees ja lihtsalt vaatame niimoodi mugavalt üksisega , ei suust telekat , et see täiesti täiesti lihtne asi ja üks asi , mis meil on veel nüüd nüüd tekkinud , on see , et me käime koos jalutamas , et me teemegi sellise tunniajase ringi seal oma siis kodukohas ja , ja räägime , arutame mingisuguseid päevateemasid ja , ja räägime lihtsalt juttu ja mõnikord lihtsalt vaikime lihtsalt , et me oleme teineteise seltskonnas aitäh sulle , Grete , et sa tulid siia saatesse , ma loodan , et see uus film on meil kohe eetris ja see podcast avab nagu natukenegi väikse ukse sellesse tulevasse filmi . jahihooaeg on siis selle filmi nimi ja armas , et sa tulid , et sa olid nõus ka rääkima kõikidest nendest asjadest , mida tavaliselt ei taheta rääkida , mis on olulised ühes suhtes ja mis on võib-olla need detailid , mis meid inimesed ka määravad aitäh kutsumast , oli ja. väga tore . aitäh , et sa veel kord tulid , nii et mind ootab tütar ukse taga , sind ootab Saara kodus , nii et kallid kuulajad , teiega kohtume juba nädala pärast taas kord siin Eesti Naise podcasti stuudios . reedeti on siis see päev , kui see saa saade läheb eetrisse ja kuulatav on ta ikkagi Tasku Taifi keskkonnas , Spotify's ja Southland'is . aitäh , et olite tunnikese meiega ja kohtume nädala pärast , head aega .